дехьа довла а элира. И зама а йогӀу уьш. Йоца цӀераш адамашна техкина ца хезна, юьйцу хазан йолу цамгарш халкъана юьйцуш хезар ду шуна, халкъ больницаш ца таллуш хир ду шуна. Нигат вара Москва шен стол тӀехь хийцалур ю шуна. Цул тӀаьхьа кегийна пачхьалкхаш. Гезачу юкъара бежлой а, жа юкъара комой санна вовшах леташ хир ю шуна. ТӀаккха сахь деши дӀадаларх, сахь ялц схьаэца ца карош зама йогӀур ю шуна. Кешнаш тӀе а хӀуьттуш, чурташ тӀе оцу кешнаш тӀе а хӀуьттуш, декъала дай дукъуш кхочухь долу. ХӀара тхоьгахь долу хьал хууш дац еш бохуш, белларш дийначаьрга кхуьйкхуш зама йогӀур ю шуна. Иштта халонаш йогӀур ю, сахь деши дӀадаларх, сахь ялц схьаэца карор ма дац шуна, нигат вара хьан Ӏуьрре лахаваьллари кӀел а вуьйш, делкъал тӀехь лакхаваьлларг кӀелхьара а волуш, машен некъал кӀел а вархьара халкъ, нигат вара хьан цӀийлахь хӀуьттур ма ду шуна. Оцу замане вайн тӀехье ма яьлла аьлла, оцу кхаа эвлаяъ вай, и жайна даб аьлла, дахьан даьхна тӀе а туьйхира. Хьамид, хьо дика нохчийн мотт хууш стаг ву, ахь нахана дийцча, нахана пайда хир бу аьлла, шена дийцина. Тхан дас хьо дукха аьтту болуш стаг вацара, ша дина аьтту болуш вара. КӀирца цӀа мукъана ша волчу, яа хӀума яа вахахьара хьаьлча, чайниг юьхьара хӀоттий яхкант аьлла, чайна тӀум волуш стаг вара. Дика оцу чайна чуьра бухарг стаг лахьийна чай а мелла. Хьанех и совгӀат делахь ша хьуна, сел ма чений делира аьлла, тхан дена оцу Хьамида дийцира и хӀума хӀинца.